thla tu bulte le zol nei te bung som thum pariat na Edom hela zin na kadesa Israel te in khwarne chu Edom ramri atanga hnai te ani a ram tiam kong chuan chu ram chu atan tlanga Mosia le mi puite chuan pathian shil angin Edom lal hne na chuan arama kal andu thu an thona I unaw pa Israel chuan heti hianati kan chunga twarna lo thleng zo zai hi Asia kan pi le pu te Aigupta rama an chuka reitak Aigupta rama kan omthu te Aigupta mi ten keini le kan pi le pu te thalaw taka min ti zia te kha ti chuan lalpa kan awa kan o chu alo sia a bantir ko aron tira Aigupta ata min shwai chuaka ngai te iram de ber khuwa kadesa kan oma khongai takin iram hi kan kal tlang te ang lo emo grep hwana emo kan kal lawanga tui chhun chwa tui te kan in hek lawang lal lam liana kan kal zel anga iram kan pel ma lo chuan dinglam emo veilama emo kan peng lawang ti in he dilna hoi hom takhi nialna chi bai om taka chan ani mi pal tlang tur ani lo mi pal chuan a bei tur che in khan dai nen kalo thokang rin lo taka atnial awangin Israel how tu te chuan lal hne na chuan dilna an thon le a thutiam an nei boka lamliana kan kal chawanga keima ni le kan ranin itui kan in chuan aman chu kan pe ang che thildang engma tilavin akalin kan kal tlang mai ange ti in channa chu kal lawang ti ani ralmuanga an kal theilo nan Edom ral kap mi te chu khanrem lo lai deuh dewa anin hung vek to a hebrai mi te chu ral be ve hau lo tura khap an ni a Edom ram hel kwalin an jin don ta ani mi pui ho te chu har sat na hnuaya pathian ring sila chuan si pai ho te dalpa ho tu pa chuan Edom ram kal tlangin a hruai anga arama cheng te chuan an ni chu an hlau anga ti chuan in hmel mak na siam navin indu sakna an lo tilang so kang nima sila Israel mi te chuan pathian thu angin an tingal mai lawa soisil na le phun noina awangin an hun rangka chak chu aliam ta a atopa lalpa hne na dilna an siam chuan phalsak an nilo Aigupta an chwa san phat atangin setana chuan kanan an lwa lo na turin an konga thlemna le dalna asiam charchara pathian thil tum adan theinan an ni la in an rin lo na in kong an hon sak cham chi si a avantir kauten kan tan thok tura min nga reng laya pathian thu oya thongal thuai hi apoi mo a vantir ko swal te chuan mason ra bi tin hi min chu a afa te chu malampana kaltura shila antana thilro pui takti a in pe reng lain shena le khotlai na siama lalpa chu tilom lo turin a thema in hir ngona ti ala phun noina le rin lona ti chwa dan azonga ti chuan pathianin mal somna pek adu chu an chan thina pathian chia lo te chu in ring ringa kong a hon ve le a chak thei ang bera che tura in pe reng tur an ni han khotlai hlek na po chuan an mani ne thei turin setana tan hun asiam saka Edom kal tlang dan tur mosia hne na shil ani laya Edom mi ten Israel te an hlaudon ti thupuan ani hnu a lalpan herem chan na hi an man aphal lova Israel mi ten pathian thil ti theina an man awangin Edom mi te chu an bel chunga sa an ni maidona ma se hebrai ho chuan an ni chu an swa samtur ani law thupek achhuak to a chu wangin film crew le ula beisu an ram chu a khoi lai ma ki pha ara khoblek po ka pe don hau lo chu sertlang chu apwala esawa ka pe to ani Edom mi te chu Abraham le Isaka tha ti an ni a achia hlo ti awangin esawa tha te chunga pathianin du sakna a entira an swalna in aza ngai na thlen phak chin apel ani lo chuan anti boy tur ani lo sertlang chu an chan pwala apetu ani kanan mi te chuan an swalna nau anti kha to awangin hebrai mi te chuan ami cheng te chu anti boral vekin an nei te an lak sak vek tur ani Edom ho te ero chu khongai na huna an la oma an chunga za ngai ri tur ani pathian chu za ngai na alom thina aro rel na atwar tir ma in akhongai na atilang thina kanan lo tu te chu tiboral tura atir ma in Edom mi pui te chu zwa turin Israel te chu ashila Edom le Israel tha tu te chu unaw an ni awangin anin kara unaw in mangai na le that chwa na chu anung tur ani
ram kaltang phal lova za pa lova an chong na awang chuan enghuna ma Israel te tan phubalak phal ani lo Israel te chu pathian du sakle thanbik an ni chung chuan athil khap chu an ngai poimo em tur ani pathianin an ro chan tur thatak atiam to a ma seleya hian an ma ni chawin chu chanpal dik tak chu neya an in ngai tur ani lova midangte an nek sor tur ani lo edom mi te nen an indor na renga rel dik lo na a om tur ani lo ti a shil amni an indor ton anga an thil lak mante an pengal zat tur ani Israel te chuan pathian an rina athu an oi theinan hei hian foi an ni lalpa in pathian chuan in thu apianga mal asom thinang chiwa engma in tlak cham lo kha edom ho te chunga an in ngat tur ani lo ho sakna nar pathian chu am nei si a until nei engpo diklo taka nei sakloi an tum tur ani lova an indor na apianga pathian dan nangma I in mangai angin iveng te I mangai tur ani ti hi am telang zel tur ani pathian rahman ang tak hian edom chukal tlang sila an ma ni le arama cheng te tan mal som na ani tur ani a pathian mi te sha chan ne le ama chi baibuk dan te an shiat pha na le zakopa pathianin ama mangaya chi tu te mal asom dan shiat na hunrem chang pek an ni don ani ma se heng zong hi Israel te rin law na chuan adal veka bengcheng taka an ngen na chanan pathianin mi puite chu tui ape a ma se an rin law na chuan shemna a mu arem ti a thaler lama kirle in thil ti maka luiluang chuakin an tui hal ati re sakle don ta a ama chu ring sela an mamo don to hau si lo chu wangin Israel mi puite chu chimlama kirle in edom phai le tlang hring dup mai an hmuwaya engma trau theilo na ramrau lam chu an pan le ta a thaler beidon thak tak mai atang chuan hor tlang a chipa arona thi na mun tur le phum ani na tur chu alang theya Israel ten hetlang anlo thlen hian pathianin mosia thu ape a arona le afapa Eliezer chu hortlanga ron shrai chawro arona chu asil fen te hli sakla afapa Eliezer belro arona chu achipui te hna shwai ani anga chuta chuan athi ang ti in chung putar pani tele lanau pangjok pakhat chuan ha takin tlang sang chu anlona mosia le aruna lu te chu thlasik voiza le somni in atiwar vek to a andam chung rei tak le an nun chin chia tak tak chu shiom tor ni thuk ber le mishing chunga choi moina sang ber donga chin chia that ani mithil ti thei tak an ni a an chakna zong chu chin lem nei lawanen an inzom na awanga thanglia ropuya loza omta ani an nun chu pathian le an mishing puite tan ma ni masial na omlova mangzau an ni a an hmela tangin an thuak that zia te an nge na te an thil tum aro pui zia le mangai na an nga zia te alanga kumtam tak mo sia le arona chu phurit in chok tunin an in tho puya lau om cher sen lau an tok duna pathian mal som na an dong dun boka ma se an in chen hun alo thleng don ta an om dun hun chung chu an tan alu em maya muang takin an kala kong chau le ha thak tak an kal lai chuan an chol fowa tun mathil kal to le tun nu alo om le tur ti an sei du na an malam an mu phak top thleng chuan thale ram an wa waina chu alang duaya an hnuaya phaizo la chuan heng mi thlanten an thanna tur ngai to le in hlan zau veka an hun tamber an man pui to Israel mi pui ria buk chu a om mur boka edom tlang pe lama chuan ramtiam mosia le aronan mal somna an chen ve theilo tur rampan na kong akala an thinlunga helna rilru in mun anei lova an moya phun noina achuak bok lo an pa ti nen atanga ro chun ram an lu na dal tu chu sherengin an mela lungai na za om tak alanga aronan Israel te ta na atho na hun chu alo top ta tun malam kumsom li a kumsom rat pathum mi ani lain pathianin mosia rongbol na poimo le ro pui tak chu zomve turin akawa aigupta atanga Israel thate shwai chuak turin mosia atho puya hebrai havin amalek haw an do lain shwai tukut alo chel ding to a pathian omna sinai tlang lon phalsak ani a pathian ro puina a hmu a lalpan arona chung kwa chu puithiam ni na ahlana puithiam lalber na khun tak chel tura choi moin a oma
korale apolte ti boral na tura pathian ro rel na tri bai tak lolan lain an na thona mun thiang lim chu anem ngeta arona soipuina awangin shi abanga afapate pani in pathian thupek an ngai poimo lo wanga ti lum amni lain a helin aphun noilo anon ro pui tak chinchia na ero chu ti chiatin a om sinaya mi puin au thom ne na an ngen na chu oya rangka chak bong no lem asiam sakhan swal huat thala tak ati a miriami nen changdunin mosia isikin an phun noya mosia nen kadesa lungpui hne na tuiti chuak tura shil tur an ni khan thu an oilova heng ami te shwai tu ro pui tak te hi pathianin iswa ai o tu atana siam chu athil tum ani arona chuan Israel te ming chu a oma abela pathian du dan chumi pui te ashil chonga tlanani a Israel te ta na palai na thokin mun thiang nim bera thisen keng lovlovin aluta Kristan ami te ta na tlanna na atho sak zo a ama ngak tu te mal som tura a local le don angin aronan ana atho zo in pungkhom hote mal som turin a lo chuak thina kan pui thiam lal ber ro pui tak ai o na chanvo pui mo tak mai chu ani kadesa arona swalna pot tilang sarta em tu chu lungai takin mosian arona korfal chu ahlepa eliazara abela pathian rat angin ama dol tu alonita a kadesa swalna awangin arona chuan kanan ram dom taka in thoina masaber hlan turle Israel de ram lwa hlan thiang him tura van nei ne chu achang phatalawa mosia ero chu kanan ram ri thlenga mi pui shwai thleng tura aphur ri chu phurle tur ani heng pathian chia lo te hian kades lungpui ma an din lai khan an chunga fiana lo thleng kha phun noi lovin lo phur sila chuan an hmalam hun chu avadang lam na sadon em thil dik lo ti to chu ti that le thei ani to lo re lo te chunga thlem na mal khat lek po ngai tha wanga lo to chuan dam chunga na tho chu ngai o tir thei to lo mai thei ani shwai tu pahni ten eliazara na thiang lim chel tura aruna thak tu tur ti sha cheu chu shwaya ria buk an om lo san awangin launa a om dewa an kirle hun chu ngak lel taka thir ani mi puite chuan pungkhom ho om hur mai an han in vela ai gupta achanga puiting sa a chuak te chu thalera an thi zo to ani ti an mu a mosia le arona chunga shemna thleng an sha in an za in thil thalo lo thleng tur chu an ngai tu a chen khat chuan hor tlang chi pa an han kal ruk dai chan chu an shia a an shwai tu an eng hel na chuan thinlunga an von khatak le mani in thiam lo na an nei chu ati zwal kaya atopa mosia le eliazar ni om tak tlang atanga lo chuk an muta a arona chu an zinga tel talawa eliazar chuan pui thiam kor a inbela chu chuan na thiang him thok turin apa athak to ani ti a entira mi puite chu ril rurit takin an shwai tu hne na an local khoma mosian arona chu hor tlanga akwang kwa chungin athita a chuta chuan an phum ngal ani ti ashila mi puite chuan arona chu tilungai fo thin ma se an mangai em awangin lungche takin an chapta chiama Israel hauzong zong te chuan arona athi ti an sha chuam Israel hauzong zong te chuan ni som thum an suna Israel pui thiam lalber phum na thu pathian le khathu in asoi tlem hle a arona chu athi a ta chuan an phuma pathianin in phum dan thupek asoi le tunlai ti dan he in person na sate em tunlai huna chuan mi chung nung deuh chin in vuina hi u chuak le wang thuanga thil ti ani arona piang to zinga mi chal lang ber mai pakhat chu athi chuan a thian nai ber pahni te chau chu athi na shat pui le a phum na a tel an ni hortlanga athan chu Israel hautelaka kumkhua atan thu ruk ani thina chunga na sataka intarlan thin le an taksa vaivuta kirle ta atana achuang liama in senral vak vakhi pathian choi moi lo na ani pungkhom ho zong zong chu aruna chunga anlunga ya mosia angkluk ero chuan an twar theilo aruna thina chuan mosia po atop hun anai hle to ani ti fia takin asha tira ma se leya acham chung hun chu reito lote ma se akopui ahlim na le lungai na te abeise na le ahlau na te
kum tam tak chunga lo trom pui thin tu a han chan chu twar har ati a tuna chuan mosia chu ama chawin aram tang don ta a ma se pathian chu a thian ani a ama chu arin chan zwal sau don ani Israel havin hortlang an chwa san nuri laute a kanan ramlal pakhat arada haunen an inbe na a nein an oma nima sila pathian jan puina ti takzeta an zon awangin van lam puina chu phalsak an ni a an mel ma te chu an tlom dera he ne na hi lom na chang shat nan le mi puite chu pathian rin chan na chang she thei dura shwaina na mang lavin ma ni in rin tok nan le chapau puinan an mang ta zoka an chin than phun noina lama bok an tlule ta a tunma kumsom ni don laya en thatu te thutlen awanga helna an nei laya Israel sipaite kanan ram lu ngal an phal saklo na kha tuna lungni lo nan an manga thalera hian tru lavin an khotlai mai maya tun chuma an ni ang hian an mel ma te chu an ne mayang an ti a chim lampana an jin chuak le ta chu kalkong te chu tia vut sa tak mai thingkung le dai limpo omlo na ani a akong chu thui le shiom takin an shia a an chawin an tui hala an rin na le an zai dam na fia na chu an dol zo le talova an thil to tin renga athim lam hli ran thlir awangin pathian atangin an hlatial tiala kadesa tui a omtak lo awanga an phun noi awang chawin edom kalhwal angai ta ani ti po an shele to lova pathianin an tan thil thazok angai to ani si a an swal na chu nep taka ashem awangin an thin lung chu loma khattur ani a ma se chu tiang a in mosia le pathian chu lo inrol ve lo sila chuan ram tiam chu an chang to dayang ti in an infaka pathian rahman aya khauzoka an omze lawangin har satna an insiama an van duaina ati chuan ama an mo chiat veka an mani ati dan chu thalo vekin an ngaya atopa enga ma lung oina an mutalava pathianin ashwaina tur ram le zalenna an nei ai chuan ai gupta ram chu dom zokin an mu a Israel hau chuan lung oilo na ril ru an nei tlat awangin an mal som na don po adik lo zongin an la zela mi puite chuan pathian le mosia kalin thalera thi turin enga tinge ai gupta atamin shwai chua chang om leilo tuipo om leilo he changten om po hi kamnun na in aten to ani anti a Mosian an swalte na sa takchu mi puite chiang takin ashatira pathian thil ti theina chaw ani thaler zau tak le rap thak tak rul chuk na mi te le khomwal kai kwang te omna tui omlo na ram rawa te an mani veng him tu chu ni tina anjin konga chuan van lam khongai na thil ti makin ven an ni thina pathianin kongtlana ashwaina a an tui hala in tur tuite an ril drama e tur chote an muzela chuna hlia tu chum puile zana me alding awangin himna le muan na an changa thalera lungpui khokrok le kongbum bau an zo lain vantir kauten an veng ringa har sat na te an tok chung po in an zinga tu ma ralban lo an om lo an jin kong thui taka chuan an ke po avong lova an thom no po achul lo thaler le ram noya rul chuk na mi le ram sakol te chu an ma a atudola heti zozai amngai na lantir chung po in mi puite chuan an la soi sel zel ani chuan aven himna chu lalpan anukir anga laina taka a enkol na chu shathiama simna le in ngai tlom na nen alam an hoi hun ala om theyang pathianin ahum reng awangin lo om charchen lavin ahwal vel ti an she hau lova an rin lo na le lom na chang shiat lo na awangin thi na an lo thlir lok thina tuna chuan lalpan an chunga thina thlentir arem tita a thalera cheng thina tur pairul rul chuk na mi an ti chu an tam hle a achuk to chuna tak mai le thi ngal mai na ani a Israel te nen atanga pathian ven himna kut chu da kian ani vele chu thinlung tur nei chuan mi puitam tak abeita a tuna zet chuan ria buka mang an le boina athlengta a tu tan ma himna a omlo puan in tina thimek le thito an omta a rul chuklim hlot na twar au thomin zan re a omtir theilova mi zong chu damlo enkol le mani in vengin an boi theu maya
tuma phun noi an to lo tuna torna chu tun ma a harsat na le fiana khan ate khin phalo pathian ma a mi puite chu tuna chuan an inda niam ta a thu pa choina le dil na nen mo sia an ron pana lalpa le nangma kalin kan lo tong ta hi kan lo swal ta ani e an ti a chumi hma luka an boina le shiomna awanga an mel malian bera pu an ni a ma se an thu chu an hmuya ala om lain an pu na chu dot mai ani ti sha in har sat na dik tak alo thlen me chuan antana pathian ne na soisak tu om chun chu an pan tarwaya kan zinga rul ti hi ti bo turin lalpa ne na tongtrai ro khai an ti chul mai ani mosia chu darul anung ang tak mai siama mi puite zinga khai kang turin pathianin ashila tu churul chuk apiangin an en chuan andam don ani chu ati a rebu ka chuan chanchin lom om tak rul chuk twara piangin darul chu an en thei anga andamang ti chu ari chhuaka mitam tak chu an thimhan to a mosian bana rul chu akhai ta a chen kha chuan dara rul lem siam han en ngo chuanin ati dam an ring lova an rin lo na chuan an thi a mitam tak ero chuan pathianin en kolna asiam saka chuan rin na amneya pa te nu ta le far nu te chuan an dam lo te chu chan pui an du lia le a thian thi trep te po an mit an keu saka rul chu an en tira heng chaw to le thilek lek te po hian voi khat chaw an en po in an dam thanghal var mai ani mi puite chuan darulin ama entu ti danglam thei turin thil ti theina anei lo ti an chianga ti damna chu pathian atang chawa chuak ani afin na in athil ti theina lantir dan kong athangani he thil mol te hian mi puite chu an swal na in an chunga he nat nei aron thlenani ti asya tira pathian thu an oi phot chuan launa chan tur engma om lova aveng him thei ani ti asya chan tir boka darul khai kan chu Israel te ne na zirlai poimo tak zirtir na tur ani thi na turin ati nat na atangin anma ni anin chandam theilova pathian chawin ati dam thei he rul khai kana hian rin na an nei te lang tur rangiat an ni tata an rin na chu pathian pomtlak ani tur ani a rul han en mai chu an rin na entir na ani rul chuan ama a lutna anei lo ti an shia a ma se krista entir na ani a ati theina a chuan rin na nei apoimo zia chu an thin lunga da ani ang tunma chuan mitam takin pathian ne na an tholom te an ron kenga an swal tan nan lian tokin an ringa tlantu local tur chunga an in ngat lava an tholom te chu ama ne na in thoina mai ani si a lalpan tuna chuan an mani in hlan an lo siam ve te chu darul aya thil ti theilo zok le hlulo zok ani a ma si an ril ru krista nen lama shwaya omta chu an swalian tak thoine chu ani ti azir tir theidon ani mosian thalera rul a khai kan ang khan mishing fapa hi khai kanin a ombok tur ani tupo aringa piang ama awanga chatwana nunna amnei ne turin leichunga omto phot chu rul puitar diabola le setana amti thi na tur chuan afan chuak thewa pathian thil ram han siam chau chuan an swal wanga an thi na chu alabo theya Israel te chuan rul khai kan chu an en awangin an nun na chan him ani a en churin na ani chu pathian thu an oi awangin an nunga thil ram mana chuan an in nga awangin an dam lo na ata dam na an mu a chuti chuan ni swalin krista chu a ena anunga tlan na in thoina chu arin awangin ngai dam na achanga en tirna nunna nei lo le che thei lo wang ni lavin krista chuan ama a miswal simte ti damna thil ti theina le thatna anei ani miswal chu ma ni in chandam theilo ma se chandam na mu dan ala nei chewa kristan tu po ka ne na local chu ka no chuak top lawang ati anena kan kaltur ani a anena kan swal te thupa kan choi chuan min ngai damin min pom du ani ti kan ring tur ani rinna chu pathian thil thon pe kani a ama ero chu rinna soi zoi chu kan ti ve tur ani rinna chu nun na in pathian khongai na le za ngai na avon na ban chu ani krista fel na chau chu khongai thuthlunga mal som na min chan tir tu ani mitam takin heng mal som na te hi don tum le chak em an oma ma se an dong lova
an thil ti thatin a phu reng wanga dong tura an in ngaya mani in hnola Krista chau chu chandam tu tlingtok ani ti an rin lo wang ani keimani thatna in min chandam thein kan ring tur ani lo Krista chu chandam na beise chan om chhun ani vanhnoya mishing sakzi nga min chandam tur mingdang renga om lo pathian kan rin tak zeta iswa swal na ngai dam thei chandam tu a kan in nga chuan tranpui na mu kan chak thin chu kan dong vek mayang mani in chandam thei angjia zangin tu ma in mani in ensu se chu kan ti thei lo awangin iswa kan tan athi ani ama chuan kan be se na kan thiam chan na kan fel na a om kan swal na kan han mu hian chandam tu nei lo le kan lama zangai na nei lo wangin kan lunga in kan hlau tur ani lo heti lai tak khi tan pui kan ngai wanga anen pan tur le chandam tura min som hun chu ani Israel mi tam takin vanin dam doi ako mua chuan chan puina an mulo thi le thi mai tur te chu mun tina an oma van lam puina lo chuan an chan tur chu enge ni ti an sherenga dam na mungal mai thei am ni lain an hliam te an nat na te le thi ngei tur an ni awangin an trapa an khomu po fia to lo thlengin an chakna an mangzawa kan ma mo te sha thiam na kan nei chuan kan chakna zong mangin kan trap lawang Krista tel lova engma ti theilo kan ni lo zia kan sha thuna beidon na lam kan on tur ani lova chandam tu khen be le thole ta zo ka chunga kan in ngat tur ani enla nungro iswan athu in atiam kam to a tu po anena kal chu a chandamang makta dwai tam tak ti dam ngai ten aza ngai ne chu hnol ma se a thatna ring tu chu tu ma an boral lawang mitam takin chandam na thuruk chu an hne na shilfia ani ma chuan Krista an pom do lova sang tam takin Krista cross chu an en to a en chu lok na ani ti po an sherenga ma serin na in an en do lova mitam tak chu thil bul chhut na kong in kal nuka chuan kong an bova thil lo om dan le alo om chan an sha chwa ngai hau lo tur chu zongin pathianin thil chiang tak apek chu an hnola fel na enga chuan an en chan an shat ma chuan an kal do lova he kong zo lui tlat tu chuan thu tak sha thiam na chu an nei lawang pathianin rin hlel na chu ala son ngai lo rin na in nga na tur thil chiang chu ape tam tok to a an pom lo chuan thima an ril ru chu hnut che in a omani rulin achuk te chuan rin hnel na ban sana ma se an en ma a zo na te an siam le chuan an boral dai dona en phot chu kan ti tur ma saber ani a rin na a en chuan min ti dam don ani